vacaciones Naturaleza de Dios. ¿Están listos? Nuestros instructores ya lo están. Hoy te presento al equipo de Manualidades. ¡Conócelos! Hola chicos, yo soy la exploradora Iraís. Y yo, la exploradora Clau. Juntos estaremos trabajando en este taller de manualidades Que se llevará a cabo en la Escuela Cristiana de Vacaciones La Naturaleza de Dios. Acompáñenos y diviértanse. Bye.